Klukkan 10:10 og við höldum áfram að tala um fólknadeildum. Hérna ég með skilverkefni 6 og ég ætla að vinna bara eftir því núna í þessu fyrirlesti. Set svo fyrirlestun hér inn eða tengil í. Og hér er bara svona hollráð. Svona lesa lauslega yfir kafla 2 og 3. Deilaði niður kannski einhverja dag og sjá hvort að það sé ekki allt eins og að vera. Þá er þá gett að grípa bara niður í sýnidæmin, þannig að reikna. En hér byrjum við að skoða tvær myndir, önnur er teiknuð í MATLAB, hinn er teiknuð í TIX, þetta er sporbaugur og hér höfum við þá vinstri hlið sem við gefum einhverju formúlu og akkurat þegar jafnan er 0, þá fáum við sporbaugsferil. Það er kannski aðeins að skýra betur út hvað áttu við með þessu og bara fínt að skoða MATLAB. Hér erum við svona fall. X í öru, mínus x í, plus í öru, plus x, plus 2 í. Og almennt er þetta að við keyrum nú bara. Og er það sem að kalla svona yfirborðsfall, nú erum við komin í þrívítina. En akkurat þegar setan er 0, seta 0 er líka bara x í sléttan. Það er þessi hérna svarta slétta. Það fáum við skurlínur. Ég ætla að seta þetta núna upp svona eins og erum venið í að hafa x ásinn hér, lárétt fyrir okkur y ásinn hérna. Við ætlum að klára þetta forrit heima með því að fletta upp view skipun, nú bara nota dock view og kannski seta inn einhverja merki miða á þetta. En að geta sjá hvernig fólknadeildinu neilega kemur til. Hugsu og sérlega skoðum við þetta eða hugsu þessa hluti svona þegar við erum í næsta áfanga. Að þess vegna erum við að setja einhverjar jöfnur sem að lýsa kannski yfir borði, jafnt og 0 eða jafnt og 1 eða setjum það bara í einhverja hæð og skoða hvernig þau skýrast. Tvö yfirborð, annars vegar hér. X í sléttan og hins vegar þetta yfirborð hér sem ég gefið þessari jöfnu. Þegar setan er 0, þá fáum við sporbauginn eða sporbaugsferilinn. Og hér er nú sagt frá því að línan upsilon jafnt og 2 mínus x er snertilína. Akkurat hér. Og hér erum við bara með teikninguna. Og hér, ef þið viljið fræðast frekar um sellurnar eða rifjaðar upp, það voru í MATLAB hverinu. Þá getur ágætt að nota einmitt sellur. Það er aldrei gott að það er kallað hólfafylki. Hvort það var strökt eða sells. Nema hvað að við getum bara að rifja þetta upp. Það kemur ágætt að nota núna. Þegar maður þarf að skilgreina mörg föll með einni teikningu, þá getum að nota huldufallin. Og maður setur þau bara í slaufur, það er raunin allt og sund. Og hér er fólkin teikning eða fimplisit og þetta er okkarlega þægilegt. Þetta er fyrir sporbauginn. Þá get ég bara vísað í þessa formúlu. Allar skilur þetta sem svo að ég sé að skera þetta yfirborðið með x í ásnum. Ég skrifa það bara svona. Bara skýri það núna, formúluna, spor og lína. Af því að ég ætla að skreita teikninguna en setja hérna þykkari línu og þetta hér á að koma í merkimiðan. Og við sjá að ég teikna sporbaugi með fimplisit en línuna með f-plot. Og þetta á að koma á merkimiðan fyrir línuna. Og svo getum við sett inn punkt. Ég kalla þetta bara punktur, það er. Þessi punktur hérna 1,1
og hérna get ég stýrt aðeins útlitin á honum. Það voru rauður og matla að skrifa á merkimiðan í display name, snertipunktur. Og svo náttúrulega sem við séð áður, þá getum við sett texta inn á myndir. Svo ætli ég ekki tekna meira. Svo ætli ég að sækja Ásana, get current access og ég vil að Ásandi komi í 0,0. Nú setjum á grind, sína merkimiðana, jafna Ása og stýra Ásum. Þetta er sem sagt vígur, fjórvíður vígur. Þannig að þetta er x mean, x max, y mean, y max. Það er svona stýri stærð myndarinnar. Og aftur skrifa ég þetta á gamla forminu, prentskipuninu. Ég hef þetta að skrifa þetta svona, print. Svo kemur þetta svona eins og fall. Þetta myndi ég setja nafnið á myndinni. Og í bestu gæðum er þetta EBS. Hér ætti ég að setja gerðina. Strik, E, P, S og litur kolor. Þetta er betra. Fyrir þá sem að vilja smátt og smátt tilinka sér að tixa. Það er sína hérna lítið undirforrit í tix. Þetta er TK seta, það er frakki sem að býð það til. Og við skoðum aðeins hvernig við gerum það hérna. Það er bara begin og end, þetta er allt í umhverfi. Hérna stýrum við stærmyndarinnar og maður getur skilgreint breytuna, maður getur sett það hér og strax á eftir umhverfinu, þar sem það byrjar. Og svo hefur maður náttúrulega eins og áður einhverjar svona útskýringar fyrir mann sjálfan. Og þetta minnir nú svolítið á axis skipurinn í MATLAB, x mean, x max, y mean, y max. Það er þá skrifa bara hér inn. Þá erum búin að stilla stærðina og TK seta stórt grid, það segir bara teiknaðu þá rúðurnar og þetta er skipun bara fyrir Ásana. Þetta er kannski svolítið ósangjörn skipun hérna en ég var búin að reikna út að þessi sporbaugur svo voru með. Hann hefur langás 2,45 cm á myndinni og skammás 1,42 cm og snúið honum hérna, mínus 45 gráður. Og svo setjum maður merkimiða og ég get stýrt nákvæmlega því hvar hann á að birtast og þetta á að standa á miðan. Svo er snertipunkturinn. Það er liturinn, bara undirlíkjandi litur sem er valinn fyrir hvert skjal. Og þetta þýðir að maður fyllir upp í. Hann á að koma nýtin 1,1. Þetta voru hringur sem voru 2,5 punktar að þvermáli. Og svo get ég stýrt í hvað ég set merkið með hann. Svona akkerið, þar að segja punkturinn. Hann er í suðvestri. Þá ef ég set punktin hérna 1,1, þá kemur merkið með hann í norðaustur. Og svo er þetta nota þessa þægilegu plottskipun, þetta er nú bara beint í tix, þetta er ekki hluti af TK setapakkanum. Og þá viljum að þykka línu, liturinn, formengi frá mínus 1 uppi 3. Hérna set ég óháðbreytuna og hérna er línan. Og ég ætla þetta merki með hann bara hægra megin við þennan punkt. 1,1 punktur á og hann á að skrifa hér í LaTeX. B-6. Þetta er ekkert sem við ættum að leggja ríka áherslu á en það er gott að hafa þetta og vita hvað maður getur flett þessu upp svona þegar maður vill fara að gera kannski ítalegri skýrslur í þannig. Og svo les maður auðvitað, fletti maður alltaf upp bara á stað þeir sem geyma alla pakkana fyrir LaTeX. Þetta er mér pökkunum sem maður vill finna. Þetta myndi maður kannski skoða TK og seta eða miklu frekar TIK seta. En svona ykkur að segja þá var Jói búin að skoða þennan TIK seta pakka svolítið með mér og við erum nú svona komnir að þá skoðun en það er svona alveg skott að nota bara. Það TIK gera þetta bara á þess að vera með undirforrit og veldur inn í árekstrum.
aðeins út út úr, en við viljum safna í sarpinn. Og hér er þá pródæmið. Þetta voru bara svona myndirna sem hægt er að teikna svona þegar maður ætla sér það. Og það byggir á fólkinni deildun. Hér höfum við þá einhverja formúlu og við sjáum að þetta er annars stigs formúla, það er x í öðru, það er x í, það er y í öðru, mínus 3. Falla á tveimur breytistærðum. Og svo höfum við punkta hér, þetta er nokkja mynd 13, þetta er nú villust, skal laga þetta. Bara á myndinni sem fylgir dæminu. Punktar á ferli sporbaugsins, þeir sem satt uppfylla þessa jöfnu. Þetta er 0. Þetta er það sem að setja jafnt á 0, x í sléttan, sker þennan hjúp, þetta yfirborðsfall, landslagsfall kalla maður það stundum. Þegar maður teknar þið þrívið þá maður með x, y, stóra f. Það vil ég skoða að þetta er með sér geokemur. Hún er oft þægilegri en MATLAB þegar maður ætlar ekki að er reynd og beint að reikna, heldur bara að teikna. Og svona fá hugmynd um hvernig hlutin lítur út. Við erum 28 punta. Og ég ætla að hafa hér þrívíðar myndaglugga. Fæ hann hérna til liðar. Drögum hann hér yfir. Og hér get ég verið með x, y, einhver formúla. Geta með x. Svo getur við með plus ypsilon jöru. Þeir eru komið með það sem er kallað flerbókssnúður. Og ég tek rótina. Og svo get ég fært það náttúrulega til plus 3 kannski. Og bara býsna gaman oft að skoða hvernig hinn og þessi ferla líta út. Í geokebru. Og svo eru þetta hægt að snúa þessu öllu til og frá og draga inn. Þannig að ringurinn okkar er kannski bara ofanvarp af einhverju keilu eða fleipu að snú. Og ef við setjum nú til dæmis inn sem við vorum að skoða nákvæmlega RGB RR X-ásinn G, I á sinn og B, blue, setja á sinn. Við skulum ekki gefast upp, þetta er ekki nóg gott ágreða þetta svona. Með X, jöru, plus, upsilon, jöru. Svo var plus X í liður. Og svo mínus 3 til að koma honum niður fyrir X í planið. Þetta sem ég vil sjá. Og við draugum nú hér inn og ég skrifa nú kannski bara seta jafnt og 0. Og fæ ég sporbauginn. En þetta er þá hugmyndin að þetta eru yfirleitt einhver yfirborðsöður með að skera. Og sem ég kalla þetta svona landslagsfall. Við getum skoðað þetta í hvaða hæð sem er. Ég er kannski áhuga á því að skera þetta í hæðinni, seta jafnt og einn. Og þá fæ ég, eins og í þessu tilviki aðeins, sjáði hærra plan, það er í hæðinni, seta jafnt og einn, þá fæ ég annan skurð. Svona. Fáum hérna einhvern verkefni þar sem við erum látin athuga hvort að gefin punktur, eins og hérna, hvort hann sé í raun og veru á sporbaugnum, hvort hann sé akkurat á þessum ferli. Að því voru búin að sjá að ég tek bara eitthvað punkt hérna, sem ég hefði tekið punktin 2,2 og seta hann hérna inn, þá fæ ég hvað 4 plus 4 plus 4 og með 8 mínus 9 þar að 5. Hann var í hæðinni 5 yfir x í sléttunni. Hann er þarna, hann er bara í annari hæð. Það sem við þurfum alltaf að trúa, þurfum að finna snertilínur, er hvort að punktunum sem við setjum inn uppfylli jöfnuna. Þá getur hún bara verið þægilegt að tók hvort að koma ekki út 3 þegar maður setur hér inn. Sýnið að gefin punktur er á þessu ferli sem er gefin eður ei. Síðan eigum við að finna formúlu snertilínu og hér er ekki hlaupið að því að
leysa fyrir Upsilon. Við erum að nota anastigsjöfnu og líta þá á X sem stöðla við anastigsmargliðu. Jú, við gætu það, við gætum notað bara formúlu fyrir lausna anastigsjöfnu. En við erum í vandræði með þetta væri X í Upsilon í þriði, eða Upsilon í fjórði, eða Upsilon í fymta. Þess vegna notum við í fólkna deildun. Svo tölum við það í fyrirlestinu síðast að það margborga sig að hafa aðeins hugmynd um hvað hlutaleiður eru. Það léttir okkur lífið við að reikna í matla. Þegar við skulum skoða það líka. Við höfum að finna formúlu fyrir snertilínuna og síðan hefur teikna hann inn. Skoðum þá bara lausnina. Þið fáið síðan dæmi af alveg sömu gerð sem þið að leysa heima. Nú, þá gerum við þetta nákvæmlega. Við sýnum bara, hérna hef ég nú kallað sporbauginn E fyrir ellipsu. Ég hefði þetta kallað hann F áfram. Nefnum okkar, ég set þá bara X jafnt og 1 og Y jafnt og 1 og ég fæ út 0. Fíntir. Liggur ég X í planinu, sléttunni og er því á sporbaugnum. Og síðan er þessi hugsun, gott og vel. Ég vil ekki reyna einangra Upsilon úr þessari jöfnu. Ég vil nota fólkna deildun. Og þá lítum við Upsilon sem falla af X. Hérna allavega. Og hvona ég bara að það sé rétt. Nálægt punktinu sem við tökum afliðuna í. Og það er þá deildanlegt þar og mingi vandræði. Og svo deildum við fólkið í gegnum jöfnuna. Og við svo sem kunnum þetta. Með tillit til X. Við ætlum að leita Upsilon sem háðu breytuna og X sem óháðu breytuna. Þá fáum við 2X. En hér þurfum við að nota reglu um afliðu margveldis. Það því þetta eru tvö föll, þetta er x og y af x. Það skrifa þá bara hvernig maður myndir skrifa mitt skrifin, þau eru ekki sýnd hér. Við sem svo deildum fólkið, d að d x, það sem við erum með fall x og síðan erum við með upsilon og eigum við, ég hef búin að segja það, þó maður, þegar maður er búin að segja þetta sé fall af x, þá skrifa maður ekki enn til upsilon af x. En ég er að finna út hvað kemur út úr þessu því ég tek afliðið mitt heil til x, þá verð ég að nota margföldunarreglu. Þá deilda ég x, læt y vera, plus í formúlu, læt x vera og deilda y. Og síðan hef ég, því ég er búin að ganga á alla liðina, þá er þetta hérna, hallatalan mat á hallatölu sem að við viljum finna. Og ég laga þetta nú, ég er að deilda hérna x með til x, þá fæ ég bara 1. Þannig að þetta er 1 upsilon plus x sinnum upsilon mert. Það er nákvæmlega þessi stendur hérna. Þannig að hann er kominn og svo aftur móti í öru og ég minni bara á að upsilon er eitthvað falla af x. Þess vegna er þetta keðjuregla sem erum að beita. Maður skildi hugsa um, sérna bara hér, upsilon í öru, maður skildi hugsa um það svona. Þetta er eitthvað falla af x í öru veldi. Í sjálft er innrafallið og það að hefja í annað veldi er ytrafallið. Og þegar við deildum með keðjureglu, þá er þetta er aðgerðin deildun, það fáum við 2i, sleppir nú x-inu, og svo deildi innrafallið. Ég veit ekki formúluna, þannig að það sé í mest. Það er nákvæmlega sem stendur hér. Og þá er ekki annað en að einangra í mert, það er og þetta er stærðin. Þegar ég er búin að þessu þá á ég láta x vera 1 og ég láta y vera 1, það var gefið. Þannig veit ég hvað y mert er. Og hér sé ég að hallatalan, hún ræðist bæði af x og y. Það er svona að skrifa maður þetta hér oft. Upsilon mert er falla tveimur breytistærðum. En nú er þetta ekki erfitt lengur. Nú getum við bara reiknað út hallan akkord í þessum punkti á sporbaugnum. Ég set bara 1 hér og 1 hér. Þá er komið 3. 1 hér og 1 hér og með 3 þá í nefnaranum. Þetta er þá mínus 1. Hallin er mínus 1. Og svo kann ég að skrifa jöfnu snertilínu. Nefn að við verum í svona vangaveltum þá getur oft verið ágætt að sína hallatöluna svona. Ég var búin að segja að hallatalan væri táknuð með fi. Það var komið fram hér. Látum við þetta ekki koma okkur neitt óvart. En þetta er bara
Upsilon, fast Upsilon, nýtt sem ég gefið, fast X nýtt sem ég gefið, þess að fá rétta hliðrun og þetta hér er hallatala snertilínunnar. Og þetta passar alveg við ágætlega við myndina. Svo átti ég þessu dæmi bara teikna inn í lokalið inn á prófið. Hérna er X ásinn dregist eitthvað niður, Y ásinn. En þá var þessi mynd gefin og hérna er línan sett fram eins og ég gert í línlegri algebru. En ég geta líka þá hugsað manna svona línan. Ég er líka bara að skrifa Upsilon. Er þá 2 mínus x. Og hvað er þetta? Stingum í snatri inn tveim punktum, allir ef x er 0. Og fæði tvist. Ef að x er 2, þá fæði 0. Og það komið 2 punkta. Og fæði, liggur ekki alveg öruglega punktur en 1,1 á milli. Og hann snertir ferilin sem beðurum. Og svo er þið jú. Ef ég set bara inn 1. Þá fæ ég einn. Það verður að passa. Þannig að í þriðja liðir nóg að mynda rétt skeiðina. Og draga rétt upp. Nú hlutdeildun þá vísa ég bara í fyrirlesturinn sem við vorum með að mánudaginn var. En kannski ég rifjum aðeins upp. Hvernig myndum leysa þetta dæmi með hlutdeildun? Nákvæmlega sama dæmi. Þá geta sjá hlutin á tvo vegu. Fyrst gerðum við þetta bara hreint og beint með svo kallari fólkinni deildun. Hún er beint af augum. Í fyrirlestinum sem kom fram, þá kom fram að við höfum hér að E, þegar ég skal kalla það E fyrst það er gert hér, en ekki F, það er ekki gott að vera. Það er falla af X og það er falla af Y og við ætlum að líta á Y sem falla af X. Ef við notum nú aðferðina sem að við skoðum á mánudaginn var, þá höfum við jú þetta, X jöru plus x í plus upsilon í öðru mínus 3. Með því að safna saman liðum, ef ég hefði nú sýnt eitt skref hér til viðbótar, eða bara tekið hendur til liðar, þá er ég með upsilon mert hér og upsilon mert hér. Ég ætla bara að taka það út fyrir svíga í þessum tveimur liðum. Þá fæ ég 2x plus y. Og síðan tekið út fyrir svíga x plus 2i. Upsilon mert, náttúr 0. Nefnilega verður þessi þægilega regla að þetta hérna er alltaf að sem við köllum hlutaliðu, partial derivative, af, já það heitir núna e, til x. Og við munum að þetta er engin kunst, upsilon er bara eins og hver önnur tala, það er fasti. Og þetta hérna er það sem heitir hlutaliða e með tillit til y. Og almenna reglan er svona að heildarafliðan, ef við ætlum að taka heildarafliðu með tillit til x, að þá verður formúlan þessi. Það er hlutaliða e með tillit til x plus hlutaliða e með tillit til í, í mert. Og hægri hliðin á svona jöfnu þá er maður að skera yfir borðu í einhverju hæð og hún er föst hæðin. Þannig að hægri hliðin er alltaf 0. Eina sem hefði breyst ef ég hefði tekið heildarafliðu með tillit til í að þá hefði jafnan orðið svona. Þá deildu við áfram fólkið, það er undirskilið, en við notum hlutafliðunar, en þá er í orðið óhóðabreytan, frumbreytan, þá höfum við fengið þetta á þessu formi. Hlutafliðunar breytast ekki, þá kemi x mert. Ein spurning, Hlynur, hérna, er einhver sérstök ástæð fyrir þú notar e, bókstafin e, þannig, eða er... Ertu bara ákveða að skýra? Þetta er bara alltaf notað í öllum bókum. Já, ok. Þetta er til þess að segja frá því að allar breytistærðir aðrar heldur en x eru núna fastar. Það er ekki breytur heldur fastar. Ok, skil. Já,
Það eru upplýsinga fólgnar í því að skrifa þetta, þetta er kallað del, D-E-L, þetta er ekki grísku bókstafur og þetta er ekki bókstafur, svo sem í neinu stafrófi. Það dregur hún einhvern veginn svona upp sem við gera þér þess átt. En það eru upplýsinga fólgnar í því að við skrifum ekki venjulega D-ið sem deildavirkja eða diffurvirkja, heldur notu annað ták. Það þýði bara allt annað eru fastar. Já, jæja, við klára þá jöfnuna. Og svo tökum við hér. Já, til dæmis dele, deli og upsilon mert. Nú er verið að taka hlutdælið með til í og í. Deilda með til í er einn. Þess vegna kemur, við erum alltaf haft einn hérna, við viljum sjá það. Þetta er þá líka 0 og þá er líka hægt að reikna út frá þessari hérna jöfnu. Þess að við getum einangrað í mertöðu fyrir þessa lið ef við viljum að reikna út með þessari hérna jöfnu. Þá fáum við, nú fyrir bara græna lit, ég ætla að reikna þá dæmið með geta með þessari hérna formúlu. Og þá gengi bara röðina. Fyrst reikna ég bara út þessa hérna stærð. Hlutaliðu er með til x og við verðum að segja hluta af liðu e með til x, ekki bara deilda e með til x, það er ekki það sama og að taka hluta af liðu e með til x. Þegar þess að ég tek hluta af liðu e með til x, íðu bara fast í, það er allt mikið einfaldara. Ég get reiknað þetta út í milliskrifum, tek bara hluta af liðu e með til x, þá fæ ég 2x. Upsilon er bara eins og hverinu tala, fasti sinnum x verður þá bara upsilon. Nú ég sagði þetta yrði að vera það sama þegar búið er að þátta, þetta passar. Það hér tvennt er það sama. Og svo getum að reikna líka hlutaliðu sporbaugsferilsins með tilliti til í, hlutaliðu með tilliti til í. Og hvernig var formúlan? Hún er hér. Þegar við tökum hlutaliðu af x í öðru með tilliti til í, þá er þetta bara fast í þetta 0. Tek hlutaliðu af x í með tilliti til í, x er núna fast í, og því ég tek, náttúrulega, svo deildar ég bara þennan línulega lið, þá er bara fast í sinnum 1. Þannig ég fæ bara 1. Og svo deildum við hér á lokum í öðru með tilliti til í. Já, og segja hlutaliðu í öðru með tilliti til í, en það er ekki ekstra þarna. Plus 2i, og svo náttúrulega tökum afliðu að fasta, hvernig breytist fasti, breytist ekki neitt, þannig að við fáum 0. Og svo setjum við þetta nákvæmlega inn í þessa formúlu, eða þessa. Við bara ráðum því. Setjum inn í formúluna, og nú þarf ég ekki lengur á þessari hérna. Þess að það takk mér að halda, ég ætla bara að nota hér eða þetta hér og ég sting þetta inn þá fæ ég nákvæmlega þetta hérna aftur og svo einangramaður íð eins og ég sýnt hér og þið ættu kannski að sannfærast það bara sjálf að þið fáið út nákvæmlega sömu snertilínu með að nota þessi hérna formúlu. En við þurfum í sjálfsögðu ekki á því að halda í þessu námskeiði og sjaldnast er það nú gert svona. Það er bara venjan er rík, lítum á svona sem falla vex. Svona. Og fyrir þá sem að vilja kynna sér betur hlutdeildun og hlutafliður, þá er hér stuttur kafli, hvort þannig tvær eða þrjár blaðsíður í Adams. Og svo líka, reynilega bara flett upp partial differentiation. Partial derivatives. En þetta er eina sem við þurfum að nota hlutafliður í þessu námskeiði og þetta nægir og hugmyndin er komin, hún er aðeins svona einföld. Þetta er einfaldara heldur en venjuleg deild. Svo er óskaplega þægilegt að nota MATLAB til þess að leysa svona fyrir mann og eða hjálpa manni. Ef ég ætlaði nú að leysa þetta dæmi
þess að aðdúa bara hvort ég ekki orðið að reikna rétt, minnstu kosti hlutafliðunar, þá bara rifið við upp það sem við vorum með í fyrirlestinum. Allt til að sjá þetta aftur, þetta er mikilvægt efni og þá höfum við, ég kalla það stóra F, það var svona eitthvað X í öðru plus X sinnum Y plus Upsilon í öðru mínus 3, þetta er eitthvað yfirborð, og svo reiknum við bara. Við sjáum það að við leysum þetta í huganum, við erum með hlutalið E með tindil X plus hlutalið I með tindil I, sinnum I merkt, jafnt og 0. Einföldum þá jöfnu þar að segja leysum hana fyrir I merkt, þá fáum við að hallinn, sem er oft núna köllu líkla F, halli, eitthvað svona, er þá mínus og svo segjum við bara deildum. F með tindil X, deilt með, og síðan tökum hlutaliðu F með tindil Y. Og hún gefur okkur formúluna. Og þetta er nákvæmlega sama formúlan og við sáum bara á myndinni. Þannig að þá er orðið auðvelt að smíða hallatöluna í punktunum 1,1. Og svo getum við haft þetta at, að gera þetta svona, at x, y. Og ég nú vanið með að þetta svígu þetta um allt en þess virðist ekki þurfa. Svona. Þá geti ég sko sett, þú skulum bara kalla þetta f, munum þetta er hallatala. Þá geti ég líka farið að setja beint inn, ég átti að reikna þetta í 1,1. Er hallinn og ég fæ út mínus 1 og þess að ég gæti kallað þessa útkomu halla svona. Þar með get ég skrifað línuna. Línan er ég þá að gefið upsilon var í 1 plus halli sinnum x og x var 1 og þá erum nú komið með línun okkar. Svo getum við teiknað mér sér það gerðum á þann. Þetta passar sama línu og fengum á þann. Þá geta hafa MATLAB alltaf uppi við það. Það venja sig við þetta allt saman. Jæja, svo ég legg svolítið upp úr fólkinni deildum. Hún er bara keðjureglan. Við skiljum keðjuregluna og skiljum þessa hugmynd, ég verð að velja eina áhugaða breytu í svona af dæmi með þessari gerð. Bítir, þá er búið að segja svona svolítið hvernig ég hugsa málið og svo beit ég rauninni bara keðjureglinu alla liði. Þetta sem við fengum til viðbótar, hlutaleðurnar, menn uppgötu þær, held að menn hafi uppgötu þær vegna þess að sá að það er hægt að fara styttri leiðir heldur með að beita fólkinni deildum við keðjureglinu í gegn. Út af því sem gerist, fallið sem að myndast sér framan í mert, þegar við deildum fólkið í gegnum svona jöfnum, það verður bara hlutafliða, þar sem svo voru með til í, og það sem að stendur ekki við í mert, það er þá hlutafliða landslagsins eða yfirborðsins, landslagsfallsins með tilliti óhöfbreytunar. Og